Ацы къуыри уагъд ӕрцыд парламенты стӕм сессийы фӕндзӕм рабадт, сӕрдариуӕгад ын кодта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Депутатон корпус сессийы боны фӕтк сфидар кодтой цыппар сӕйраг фарстӕй ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны бахастӕуыд уӕлӕмхас фарстытӕ дӕр. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахӕцыд фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза йӕ коллегӕты хъусдардмӕ рахаста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы сидт дунейы парламенттӕм бактериологион хӕцӕнгарзы рауагъд ӕмӕ фӕцауӕрцтӕ аразыны ныхмӕ иумиаг конвенци сфидар кӕныны фӕдыл. Обращение Палаты Федерального Собрания Российской Федерации к парламентам стран мира о необходимости укрепления режима Конвенции о запрещении разработки, производства и накопления запасов биологического токсинного оружия и об их уничтожении. Палата Федерального Собрания Российской Федерации выражает крайнюю озабоченность в связи с обострением рисков, рисков для биологической безопасности населения всех, без исключения стран мира. В недалеком прошлом цивилизация уже сталкивалась с последствиями безответственного обращения с опасными биоагентами. Опубликованные научные исследования, свидетельствующие о возможном искусственном происхождении новой коронавирусной инфекции COVID-19, ставшей причиной смертоносной пандемии, со всей очевидностью подтверждают критический характер подобного рода риска и угроз для человечества. Обращаемся также к парламентариям стран мира с призывом привлечь самое пристальное внимание национальных законодательных органов, международных парламентских органов и организаций к необходимости совместных усилий мирового сообщества для безотлагательного принятия мер по укреплению режима КБТО. Парламентариям требуется сообща формировать соответствующую атмосферу для работы правительств их государств в целях упрочения режима КБТО. Это был первый международный договор, Женевский протокол 1925 года. Палаты Федерального собрания Российской Федерации полностью готовы к конструктивным обсуждениям и содержательному взаимодействию по этой повестке дня и к реализации предлагаемых предложений по укреплению режима Конвенции о запрещении разработки, производства и накопления запасов биологического и токсинного оружия и об их уничтожении. Уважаемые коллеги, прошу вас поддержать данное обращение и проголосовать. Депутатон корпус рӕстдзинад равдыста фарсты фӕдыл, уымӕн ӕмӕ сывзӕргӕ политикон ӕвӕркуыдонӕн кӕны, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хуыз хӕцӕнгарз тӕссагдзинад хӕссӕг у дунейы сабырады бындурӕн. Дыккаг фарста ивындзинӕдтӕ бахастад паддзахады сӕйраг финансон документмӕ. Бюджетмӕ фиддон фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ ӕрдзырдта бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ сӕ нысанмӕздӕхтдзинадыл. Предлагаемые изменения вносятся в связи с тем, что необходимо нам в законе отразить решение сопредседателей Межправкомиссии от 18 ноября 2022 года и соглашение между правительствами Республики Южная Осетия и Российской Федерации о поэтапном повышении заработных плат для военнослужащих Вооруженных сил Республики Южная Осетия, сотрудников Комитета государственной безопасности и службы внешней разведки, а также сотрудников Министерства чрезвычайных ситуаций. Кроме того, увеличивается ассигнование Министерства здравоохранения на оплату труда для сотрудников РММЦ. Также вносятся изменения в инвестиционную программу согласно вышеуказанному решению сопредседателя Межправкомиссии. Увеличивается доходная часть, в частности, в связи с фактическим исполнением бюджета по итогам 10 месяцев. Общее увеличение составляет 97 миллионов 119 тысяч рублей. И таким образом доходы государственного бюджета составят 9 миллиардов 307 миллионов 53 тысячи рублей, а расходы составят 10 миллиардов 56 миллионов 154 тысячи рублей. Иумиаг разыдзинадӕй бюджеты ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты ист. Сессийы дӕргъвӕтин уынаффӕ ацайдагъ парламенты сӕрдары хӕдивӕг социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Плиты Алыксандры рахӕсгӕ закъоны проекты фӕдыл. Уый фӕнысан кодта ӕфсӕддон службӕгӕнджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенситӕ ифтонг кӕныны фӕдыл закъоны проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Закъоны домдӕуы фӕивын пенсийы минималон бӕрц социалон пенсийы бӕрцӕй, уымӕн ӕмӕ пенситӕн закъонон бындурыл не рцыд фидаргонд сӕ минималон бӕрц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлӕмхас бафтыдтытӕ нымад цӕуынц социалон пенсийы бӕрцӕй. Отдельным категориям военнослужащих гарантируется увеличение пенсий, а также выплата надбавок к пенсиям в случае наступления условий, предусматривающих законом. Согласно статье 44, все надбавки минимальные размеры пенсии, надбавки к пенсиям, увеличение и повышение пенсий предусмотренные законом, определяются исходя из минимального размера пенсии по старости, установленной правительством республики. Однако законодательство Республики Южная Осетия не содержит и не раскрывает понятие минимальный размер пенсии. После вступления в силу закона от 2018 года о пенсиях в Республике Южная Осетия, соответственно, правительством тоже не установлен минимальный размер пенсии. В связи с этим органы исполнительной власти, осуществляющие пенсионное обеспечение лиц, проходивших военную службу, не могут производить увеличение, повышение пенсии, а также начислять надбавки к пенсиям. В проекте закона предлагается заменить понятие минимальный размер пенсии на размер социальной пенсии, который установило правительство, и исчислять все надбавки к пенсиям, увеличение и повышение пенсии, исходя из этого размера. То есть мы практически не затрагиваем закон, в законе четко все прописано, однако закон, многие статьи закона не исполняются из-за вот этого понятия, что не определен минимальный размер пенсии. И большинство статей закона не исполняется, не начисляются надбавки по разным категориям, а они все в законе прописаны. То есть закон долгие годы не исполняется. Неоднократное обращение правоприменителям к исполнительной власти исправить ситуацию в этом законодательстве не привели ни к чему. И поэтому практически вот эта мера, которую мы сейчас с вами принимаем, это мера принудительная, чтобы исполнительная власть, правоприменители наконец-то исполняли свои прямые обязанности и исполняли закон. Больше здесь особо больше ничего не содержится, мы не, там, дополнительные надбавки не вводим, и все статьи, которые прописаны в законе, мы их не трогаем. Только трогаем 44-ю статью, где мы четко определяем, что такое минимальный размер пенсии. К сожалению, не установленный правительством, но установленный правительством в размере минимальной социальной пенсии. Просто мы переводим вот это понятие и как раз таки оттуда и должны исчисляться все вот эти статьи, которые прописаны в законе. Бохаскӕ ивӕндзинӕдтӕн домдӕуы хӕрдзтӕ паддзахадон бюджетӕй, фӕлӕ йын нӕ бавдыстӕуыд парламентмӕ финансон хатдзӕг. Ууыл акцент сӕвӕрдта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Финансовое обеспечение данного законопроекта Фатима Андроновна обеспечено? У нас не было этого законопроекта. Финансовое обеспечение на сегодняшний день для реализации этого законопроекта нет. Наверное, тогда стоит поработать таким образом. Если Александр Михайлович говорит, что мы свою работу со своей стороны законодатели должны сделать с учетом вот этих поправок, мы бы очень хотели, чтобы правительство со своими коллегами с учетом принятия вот этого законопроекта, закона впоследствии, поработали с нашими коллегами и попробовали найти финансовое обеспечение. Если я реально понимаю, что для этого времени мало сейчас, но я предлагаю тогда дать время правительству и перенести, чтобы данный закон начал работать с 2024 года. Сӕ позици фӕнысан кодтой депутаттӕ дӕр. Иумиаг хъуыды закъоны проектӕн самал кӕнын финансон фӕрӕзтӕ, науӕд йӕ райстӕн нӕй бындур ӕмӕ не скусдзӕн, зӕгъгӕ. У нас таких законов полно, кстати, есть. Вот один закон о местном самоуправлении. Вынесен, и что? Работает? Нет, конечно. Поэтому я считаю, что этот закон, если и принимать, только в первом чтении. Михайлович, Видер не зунемне, 23 годы профильный министерство там юмбо кущестеме сторджестушихшу. Видер не зунем. Пока мы не приняли его в окончательном чтении, правительства провело. Это их работа, это плохая реализация тех законов, которые принимаются парламентом. И я попрошу, чтобы правительство все-таки исходило из законов и исполняло их. Прошу вас расчеты представить в комитет, чтобы мы тоже ознакомились, какая сумма будет необходима, если отталкиваться от этой планки. Мне это очень необходимо знать. Ушы 900 нӕй кӕнӕн сӕмӕ 900 свидор кодтон, уымӕ уӕлӕмӕ. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстӕ рахастӕуыд фӕндон фыццаг ӕрфарстӕй уал райсын бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕмӕ дарддӕр бакусын. Ахуырады фӕдыл законы проект депутатон корпус уынаффӕмӕ рахаста профилон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Уалыты Роза. На ваше рассмотрение выносится проект закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия об образовании. Законопроект был разработан правительством и представлен в парламент с пакетом сопроводительных документов, и в первом чтении этот закон был принят. Сегодня разговор идет о том, чтобы принять его на сессии, в связи с тем, что возражений не было нигде, ни в правительстве, нигде. И реализация закона не потребует дополнительных расходов из государственного бюджета Республики Южная Осетия, что очень нравится всегда. Таким образом, прошу поставить на голосование и принять закон об образовании. Иумиаг разыдзинадӕй уыдон ист ӕрцыдысты депутатон корпусы ӕрдыгӕй. Сессийы дыккаг хай уӕлӕмхас фарстытӕ. Депутат Санахъоты Давид радон хатт акцент сӕвӕрдта Уӕрӕсейы Федерацийы казначействойы саразгӕ актыл. Один вопрос, который мы поднимали уже на предыдущей сессии, он касается исполнения или, скажем так, реализации мероприятий по исправлению тех нарушений, которые были прописаны в акте казначейства Российской Федерации. То есть это связано опять-таки с тем, что нужно было сделать сокращения определенные в разных учреждениях, министерствах, ведомствах. И насколько они проходят, хотелось бы вот это узнать. Потому что на предыдущей сессии мы поднимали, нам пообещали, что правительство над этим плотно работает. Хотелось бы узнать, какие результаты и перспективы вот в этом вопросе есть. Руководством правительства даны поручения, аппарат правительства занимается над решением этой проблемы, и все профильные министерства, комитеты, в том числе районы и город, занимаются решением всех этих вопросов. И, Давид Георгиевич, до конца. И по ходу, как реализуется, я к следующей сессии более подробно уже вас проинформирую. Работа идет, я еще раз заверяю. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан йӕ хъусдард аздӕхта фарсты вазыгджындзинадмӕ ӕмӕ бахатыд хицауады минӕвар парламенты Кокойты Зурабмӕ, зӕгъгӕ, депутаттӕ домынц информаци ӕмӕ хъуамӕ райсой, кӕцы ведомствӕ цы куыст цӕуы, уый фӕдыл. В понедельник, максимум во вторник представить, какая работа именно по акту проведена районами, что вы говорите. Давай промежуточный вариант хотя бы, чтобы у депутата было понимание, что в тех или иных ведомствах прошла по результатам вот этого акта такая, такая, такая работа. Вот это будет правильнее. Промежуточный акт, чтобы уже у парламентариев было, чтобы мы реально посмотрели. Потому что я знаю, что Генпрокуратурой разосланы бумаги, представления, рекомендации. И я знаю, что правительство по этому направлению поработало, как вы говорите. Представьте, на новой неделе, в начале следующей недели, промежуточные результаты по этому акту. Вот это будет реально. А то, что вы говорите, это нас сейчас не удовлетворит. Наверное, лучше вот так, чтобы мы на следующей сессии, следующая сессия, скорее всего, будет в следующую среду, чтобы до среды у нас, у депутатов, был промежуточный акт. К нам есть в парламент обращение от группы беженцев, которые проживают в коллективном центре Турбаза Осетия. Они живут, то есть там они описывают условия, в которых они живут, которые, естественно, не соответствуют тем условиям, в которых, ну, они должны проживать. Но и они просят нас создать определенную комиссию, парламентскую комиссию для того, чтобы вынести какие-то решения, связанные с их дальнейшей судьбой. Ну, у нас есть закон о беженцах, который принимался в 1999 году. И на сегодняшний день, ну, к сожалению, нормы этого закона в этой части тоже, ну, как бы не исполняются. Поэтому вот хотелось бы вот на сессии сейчас вынести. Этот вопрос был обозначен ко всем фракциям. Этот вопрос ставился не сегодня, не месяц назад, это уже прошло, наверное, около 8 месяцев точно прошло уже. Поэтому я хотел бы, чтобы мы отреагировали на заявление вот этой группы беженцев, которые просили создать комиссию. Предлагаю, чтобы мы позвали руководителя комитета по беженцам и вместе с нами, чтобы мы вместе подумали, как эту рабочую группу назвать, которая бы изучила меня, понимание, чью информация на самом деле беженцы, на самом деле беженцы. Как раз хороший момент передать. Parlamenti serdar xeslaverdi bindûril aci farsıl dûm dewr navfekenin lîgdetê komitêtê me parlamenti profilun komitêtî me xayadîstey. Semey sfîdar kenoy kûsegon kurt aci farsıl bakûsinen. Evzar ji tara xatin deputat se problematê fedil felese askut keninen fedûm de finansun xerste. Deputat Gagoytê malxas baxatit aci qut tajı sênsoy felewin. Ana odnamondotlikta. Roga jurem şemene niste gitzel материални шистome ошфорсто вроде бы роди вроде бы ничью фале бы нотайдар низмал мем мохмада родам хотунчма күй фундма бошаджа күй не фундма мофта шослот. В законе прописано, что поддержку политических партий выделяет каждый год определенную сумму денег. Этот закон был принят еще до того, как поменялся закон, и у нас уже другая система выборов депутатов. Половина из них по партийным спискам, половина одномандатников. Наверное, на самом деле было бы правильно, если бы эти деньги, которые выделяются на поддержку политической жизни республики, были распределены по-другому. Я бы тогда поручил комитету, прежде всего, по законности законодательству и правовому нашему управлению, чтобы они совместно поработали и внесли, чтобы у каждого депутата была возможность вот этими деньгами помогать своим направлениям. Может вообще пересмотреть систему. Никто об этом не задумывался. Я думаю, многие задумывались об этом. Я про систему, про саму систему говорю. В один период эта система себя не оправдала, мы почему-то второй раз к ней перешли. Я говорю вообще о системе. Может подумать о возврате к пропорциональной системе? Я вот это хотел спросить. Централун взоран комиссия финансун хазрадун архайды федел ырзырта депутат тататы алан. Эртемаем годма нырма нирбав дыстав федел информации зага. Алану направлено письмо в счетную палату, будучи еще председателем парламента, о проверке финансово-хозяйственной деятельности Центральной избирательной комиссии. Однако 3 месяца прошло и пока никакого ответа. Я вас попросил, чтобы вы нам прислали результаты. Parlamenti serdar սպովարտա կոնտրոլը նմայան պալատամա դոմենատ բարվիթեն։ Կուզունամ Ուկրաինա ցավգա խաստուն օպերացիան ալապութայ կգոգան բիրա թաբապնստը։ Ուդունան Սաբինուն թե ընցույֆալան պացախադեմ վազադլոյտ արֆայ ყոտտակ։ Ֆանեսոնկոտա parlamenti serdar խադիվակ Չիլախսատը Վլադիմիր։ Նագասկա ყევროხასენ закон закон ам ше ლაპუთა իրեստունը ֆախաշդստը ֆաշավտաստը ֆազიანաստ կգոգան აბონ ნეცკდარ ჩიხაშა ჩიჯის რონინითა თუნდა ჩიფახოდის ადუნ ბინუნთან მამეგასკა ყავე სრაზუნ ლგოტათა ხაჯაბე გაზ მარუხსანცენ შამაი სერდაკ ფიდოი უმეუშოდა თოხ კენენჩ მა თოხ კოტუ ირესტუნ თახაი მაბუნინ კაესტე რესტე ვიდუნდარ ესტე ირესტუნ თახაი მა რესტახაი ამა ოფტაკასემა აშულ გოტა ირესტუნ ხიშოდა مخان روخا مشتري تنجست خرجت شمي سنسا روس مساجوز أردقل في دي كان كان. Вот в связи с этим предложением у нас в фракции тоже обсуждали, немножко в другом варианте. Вот я не знаю, с учетом реально невысоких финансовых возможностей в нашей республике сейчас, но по крайней мере тем, кто погиб, закрыть их счета полностью за счет газа, квартплату, электроэнергию, все такое, и закрыть еще, если у них были какие-то кредиты. Я имею в виду в семьях погибших именно. Я думаю, что это государство осилит. Как вы считаете? Надо поддерживать. Ացուկոտտոգմը վերծագը խաստրավդստա պարլամենտի սերդարել բուրթալան ըմառադուն խասլավերտ սարստա պրոֆիլուն կոմիտետան Սամայել Բոկոստավա Бастունей. Правительство, чтобы учло мнение, хорошее мнение депутатского корпуса, и чтобы реально вы в ближайшее время по этому поводу нам доложили. Не так, чтобы в следующий раз то же самое было. Республика нофтана стыр тынг бирӕ стыр хӕстӕ нын Авши хӕсты тыххӕй, Къокъобично мӕгуыродам фарисын бойдонч, мана контролюртӕ крозинын бойдонч мӕгуыродам. Команд ведиши, команд ведиши, вайн бойдо бофидино, команд белтиши, мацинца олык кӕнын бойдонч. Фӕлӕ ӕз 100% зонын, точно зонын, что фыццаг ошихобор къӕройдон чиновниктӕй, ацы къафены сашучитӕ. Охамта джис, ма май гарани ма 200 рублей, ма 300 рублей бофито зымӕгы. Ма ӕз просто хам шучик, но мона зон каца сахтаграма садисте. Что зымӕгы имай ма 300 рублей. Ма кура да мана комитет мана цафа. Сразу за 30%, за 40. Ма вот аухамты тыххӕй. Вот мана кӕй кана удуна на бун на вайн бойдо шамайц мана шхобор сороза. Офтана акура да мана элма фажура гесхиста ма сема он хоскана. Поручение было президента просто, чтобы и сейчас у нас забрали, и у вас конкретно тоже, где вы живете, платите, не платите, и у членов правительства, и в администрацию президента, читать уж поручение президент дал, так что в ближайшее время мы посмотрим, сколько у вас, какая задолженность личная. Молдова бойда рухста, гофта, номер, поведение. Ma уду мох мох ударам что мох нахадек нормалистам. Вадастина мох нахадек нахишей бойдаям. Сессимо ძրცդ ընդար ֆորստլ դար კაციტ ფადელ პარლამენტის სარდარ სორასტო სარმოგუნ ხასლავარტა საოსკოთ ცოკანენ სონან. Эзон дыккӕгӕм декабры нӕ республикӕйы банджы сферӕйы кусджытӕ нысан кодтой сӕ бӕрӕгбон. Цы бирӕнымӕц арфӕтӕ райстой, уыдоны хсӕн уыд закондӕттӕг орган дӕр. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан йӕхимӕ фӕхуыдта национ банджы кусджыты иу къорды Джиоты Жаннайы сӕргълӕудӕй ӕмӕ сын йӕ кусӕн кабинеты ракодта сӕрмагонд арфӕ. Поздравляю всех работников банковской сферы, всех сотрудников, всех отделений с этим замечательным днем. На самом деле очень ответственная работа, безумно ответственная работа. Мы сталкиваемся с вашей работой постоянно, ежечасно. Вам приходится иногда в тяжелые моменты и в трудные моменты работать независимо от графика. Вы работаете, чтобы люди вовремя получали зарплаты, выплаты и все остальное, даже по выходным. Мы вашу работу видим, ценим. И хотелось бы отметить сотрудников почетными грамотами парламента, потому что эти грамоты для того, чтобы просто почтение депутатского корпуса было для вас вот, на виду. Парламенты кады грамотатӕй схорзӕхджын кӕнын цытджын мисси Ӕлборты Алан сӕххӕст кодта сӕрмагондӕй. За многолетнюю плодотворную трудовую деятельность в банковской сфере и в связи с празднованием Дня банковского работника наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Джоеву Жанну Николаевну, председателя Национального банка Республики Южная Осетия, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Алборов. Джиоты Жаннаимӕ ма парламенты кады грамотатаккаг баисты национ банджы сӕрдар хӕдивӕг Гӕззаты Нодар, национ банджы хайады хистӕр Тыджыты Иринӕ ӕмӕ национ банджы сӕйраг бухгалтер Тедеты Фадимӕ. Каждый сотрудник банковской сферы должен понимать, что мы вас помним, знаем, ценим. Большое вам Спасибо. Спасибо вам большое. Джиоты Жаннайы коллективы номӕй бузныг загъта парламенты сӕрдар ӕмӕ депутатон корпусӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Вы очень активно участвуете в жизни банковского сектора, ну, в основном, конечно, посредством ваших представителей в Национальном банковском совете. К тому же мы отчитываемся перед вами. Спасибо вам большое, и я надеюсь, что мы оправдаем то доверие, которое вы нам оказали, и будем стараться исполнять задачи, которые ставят перед нами. Цытджын мисси баххӕстгонд ӕрцыд зӕрдылдарӕн къамистӕй. Дыккӕгӕм декабры мӕйӕ сырӕзты дыууын авдазы бон банысан кодта республикӕйы информацион агентад РЕС. РЕС-ы кусджытӕ дӕр бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ райстой. Иунӕг информацион агентады хӕссы алкӕуылдӕр исӕн куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ профессионалон цӕстӕнгас. РЕС-ы куыстӕн аккаг аргъ чи скодта, уыдоны хсӕн уыд закондӕттӕг органы къухдариуӕгад дӕр. Парламенты сӕрдар Ӕлборталон фӕуадзӕг коллективмӕ сӕрмагондӕй ӕмӕ сын бынаты загъта хорз ӕмӕ ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ. Саккаг сӕ кодта парламенты кады грамотӕйӕ. Майя Корнельевна, да. От всей души поздравляю вас лично, весь коллектив. Нӕ бӕхӕй. Куыд профессионально архайут бирӕ азты, афтӕ рӕсугъдӕй джебӕхӕй дарддӕр дӕр сархайат Риамонды хсӕрут. Бузныг, бузныг. Спасибо. Уӕ лӕууын кӕнӕм Ресы сырӕзты стыр хайад кӕй исы сгуыхт журналист Харебаты Батраз, парламенты информацион управленийы сӕрдар. Иумиаг арфӕ сын кӕнӕм ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн.